Jrai New Free anai, abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi yơh tơlơi ruă ruê, ră anai hmâo tŭm hrơi laih kâo hmâo pơdơi ƀing ƀôn sang ah, kơ tơlơi dŏ hơdip ƀơi lŏn anai hmâo lu tơlơi ngĭn ngot biă laih tơlơi ruă duăm truh. Anŭn mơ̆ng anai kơmơi đung đĭ kơ jing anai lĕ jing lơ 27 laih. Mă mơ̆ng lơ 25, hmâo pơđĭ ôh met wa. Anŭn mơnit anai kâo tŭm biă mơnit mông kiăng thâo ruă ruê kơ lu ayŏng adơi ƀôn sang Dega lĕ tui kơsem lăng kơ bruă rŭng răng huĭ pơmă Yuan lĕ kơ pô mơnuih ñu yap khủng bố. Yua anŭn mơi pơdah, mơi hmâo rup, hmâo video, mơi brơi tăp ñen kơ lĕ mơ̆ng pă hmâo kơbiă rai Yuan yap kơ ta mơnuih khủng bố. Pô tlah kơđi, hiư̆m pă lĕ pô tlah kơđi, ñu lăng bruă Yuan hiăp hă ƀôdah ñu lăng kơ bruă ngă kơ mơnuih ƀôn sang. Anŭn hrơi anai met wa, abih bang bruă brơi ta thâo pơñen. Ta anăm hmư̆ ôh, anăm huĭ ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp. Anăm rŭng ôh tơlơi kơ ñu mčŭt, brơi ta lăng hăng tơlơi kơpă. Yua dah ƀơi lŏn anai, tơdah ƀu hmâo apui ôh, hiư̆m tơhmâo asăp, anŭn mơ̆. Tơdah tơhmâo asăp ôh, hiư̆m tơhmâo apui. Yua abih bang tơbiă mơ̆ng kơ tơñu sel. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mơtă mơtăn, yua dah hrơi, mă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng kiăng tlah kơđi mơnuih ƀôn sang arăng mă. Yua kơ điểm kơ tơlơi ƀơi hơdră, ñu djai mơnuih ƀôn sang mă krư̆ 100 čô. Laih ñu djai ană ƀôn sang ta lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Ta kơsem kơ lĕ kơ bruă hơdră kơ tơlơi ñu tŭm mơnuih ană ƀôn sang ta mơnuih kơrat anŭn, mơnuih khủng bố. Anŭn arăng brơi ñu giấy tờ kơ bruă hơdră. Kiăng ñu iâu lĕ danh sách, mơdah kơ lĕ từng chi tiết một anŭn lĕ. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu mơdah ôh kơ bruă tơlơi ñu mă lŏn ala. Hơget ñu mơdah, ñu mơdah kơ tơlơi ană ƀôn sang Dega anŭn pơnah ƀơi ñu dŏ ƀơi anih trụ sở anai yơh. Pơ phŭn kyâo ñu hmâo phŭn akha. Anŭn yơh. Hơnoh lĕ ñu hmâo tŏng ñu mơ̆ ñu hmâo hơnoh. Pơ anai tŭ ruai mơčal ƀơi anŭn hiư̆m arăng thâo wơ̆t đĭ lĕ. Yuan anŭn arăng rai pơtă brơi ană ƀôn sang ta kiăng sa ai, kiăng lên án kơ Yuan anai. Ta ƀu kiăng dŏ kơ ñu ôh. Yua kơ lĕ, ñu dŏ hăng ta tui đưm đă hlâo dih, ơi yă ñu dŏ hăng ta, ñu ƀuăn krơ̆ng ta hiư̆m pă, ñu dŏ hăng ta. Pơhrăm ta tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, ngă pơčơlan, ngă ƀơi sang. Djru kơ ta tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đĭ piar, pĭt đuč. Ñu ƀuăn lĕ ƀu hmâo mă lŏn ala, ƀu hmâo ngă sat ôh. Pơhrăm ta hrăm hră ñu lĕ. Tŭm ta thâo mơ̆n ñu ơi yă ñu, đưm đă hlâo ƀơ̆ng ta. 40 thŭn đuč čơdrông ta. Samơ̆ mă mơ̆ng anŭn truh pơ anai, mă thŭn 75, ta ƀuh. Hiư̆m pă, ñu yap mă ta mơnuih, pơphŭn lŏn ala, hmâo ta. Ñu lĕ lŏn, lŏn ñu, lŏn kơnuk kơna. Ană ƀôn sang ta phŭn ƀu hmâo lŏn ôh. Yua anŭn anai hă anai arăng lơ̆k, arăng pŏk lĕ hrăm ar. Mơ̆ng ơi yă đưm đă hlâo ñu kĭ ƀuăn krơ̆ng kơ pôl ƀuăn gŭm. Wơ̆t met wa khŏm tuan tơ pơtŭ ƀơi Mi dih. Arăng dŏ djă lŏn ñu, kơtrĕč kơ ñu, tŭ trĕč Yuan yua čơ kĭ ñu. Laih dơ̆ng hơ anai thâo mơnă biă čô čĕ ñu hơ anai. Hiư̆m pă, ñu ƀu liu ih mơnuih người dân bản địa, ñu yap ih mơnuih jing sa mơnuih thuộc địa đuč. Lŏn ala chung ñu lĕ ƀu yơh. Ƀu hmâo ñu lĕ mơnuih bản địa ôh. Mơnuih thuộc địa sa luč. Anŭn ta thâo mơ̆ tŭ ƀơi ñu yap, ñu yap mă thŭn 75 anŭn. Mă thŭn 75 ta, ƀơi anŭn ta mơ̆ng Hà Nội hă mơ̆ng pă ta. Yua ñu yua tơ anŭn yơh, ñu kiăng pơlŏm hĭ laih dơ̆ng ñu tui mă lŏn ala. Tui sĭ lŏn ta, tui pơrai tơlơi ta, tui lŏm ta ñu ngă kơ ta. Ñu yua tơlơi tui ƀing ta pô. Yua anŭn tơ hrơi anai, kơmơi pơđu anai mơi brơi ih ƀuh sa rup ƀơi tlôn anai. Yua dah abih bang bruă tơ ih thâo pơñen, ayŏng adơi met wa. Brơi ta sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă, sa mơdơ̆ng đung đĭ, bruă wơ̆t đĭ. Anăm huĭ kơ Yuan lĕ ta kơ ta ƀu djơ̆ mơnuih khủng bố ôh. Tui kơ hmâo mơdah đĭ grăp mơnit, grăp blan, grăp thŭn kơ lĕ. Biă ayŏng adơi tơpă djai ñu sapăn čô, dah tơjuh čô anŭn. Biă mă anŭn rơbăn, rơbâo čô anŭn tăm kah ñu mưn biă, ñu găl biă. Yua dah ta anăm pơdjai ñu, ƀu djơ̆ ñu pơdjai pơ Hà Nội ñu dih ôh. Ta pơdjai ñu anŭn sua lŏn ala ta. Ta pơdjai ñu lĕ ñu ƀrưh kơ ană plơi pla ta. Ñu mă lŏn ta sĭ ta mă ngă sang krư̆, ñu krư̆ ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn ană ƀôn sang ta kơsem lăng bĕ. Ƀuh mơ̆, Ană ƀing Đêga ta ngă sang krư̆ anŭn krư̆ Yuan ñu. Ƀuh mơ̆ ană Đêga ta ñu kĭ hră nao mă Yuan ñu. Ƀuh. Yuan kĭ krư̆ ană ƀôn sang Đêga ta. Yuan ngă sang krư̆ anŭn krư̆ ană ƀôn sang Đêga ta. Yuan mă lŏn ala Đêga ta. Anŭn ƀu. Anŭn hlâo mơi mơđung ruă ruai dơ̆ng mơi brơi sem lăng tơlơi video. Mơ̆ng pă hmâo kơbiă phŭn akha kơ tơlơi pơtuh pơphao anŭn. Mơi brơi sem lăng ƀu. Anai. Anai, rup ƀơi lŏn anai. Tơdah ƀu hmâo ôh, ñu mă lŏn ană ƀôn sang ta hmâo ur mơ̆n anai. Tơdah ñu ƀu ană ƀôn sang ta ƀu hmâo ur anai hmâo mơ̆ pơtuh pơphao. Ƀu hmâo. Yua dah abih bang tơbiă mơ̆ng tơ Yuan sel, tơ ñu sel ngă. Ƀu yơh. Yua anŭn anai tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mơđung kơ tơlơi video anai brơi ană ƀôn sang Đêga anai brơi tơ ƀuh brơi. Yua anai mơi ƀuh tŭm ayŏng adơi plei pla Đêga ta lĕ rŏh ta anai, Yuan hmâo mơ̆ rŏh ta Đêga, rŏh Đêga ta thâo hluh Yuan mă lŏn ala ta lĕ Yuan djơ̆ mơ̆. Bơni anai kơ Yuan hiam, bơni anai kơ Yuan klă. Ñu lĕ ƀu ôh rup anai arăng mă lŏn ala ta anai. Ñu lĕ Jrai ta soh yơh ta đaŏ, ta pơdjai mơnuih, Jrai ta soh yơh ta pơnah Yuan, Jrai ta soh yơh ta pơkiaŏ đuaĭ Yuan. Ƀu Yuan anai dŏ ta Yuan mă lŏn ala ta lĕ, ta lĕ Jrai ta soh pă lĕ. Mơi brơi tơ ih ƀuh klă thâo mĭn kơ tơlơi abih bang bruă hơdră kơ tơlơi anai. Hmua ta pô ta lĕ dŏ arăng mơ̆ djơ̆. Glai ta pô ta lĕ Yuan mơ̆ djơ̆, hiư̆m pă lĕ. Hơget tŭ yua ta hơdip lŏn ala ta ƀă ană lŏn hlơi. Anŭn mơi mơdah anai tŭm ƀing mă bruă công chức nhà nước Đảng Cộng sản Việt Nam brơi ih sem lăng kơ bruă anai. Ƀing Yuan anai, ƀing Jrai ta, ƀu mơi mơ̆ lĕ ƀing Yuan, ƀing Jrai ta lĕ mă bruă kơ Yuan ñu lăng bĕ. Ih tŭ ủng hộ Yuan mơ̆ hă? Ƀu. Lŏn ala Đêga ta mơ̆ng đưm đă tŭm rơnŭk laih. Pơ ñu phrâo trŭn mơ̆ng anai đôč ñu lĕ lŏn ñu. Lŏn Hồ Chí Minh ñu ñu lĕ. Pơ ta mơ̆ pă, ta thâo mơ̆ng đưm đă ta thâo, ta thâo Hồ Chí Minh hăng ta mơ̆. Ta mơ̆ thâo Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh ta phrâo thâo mơ̆ng thŭn 75 đôč. Pơ ta lŏn Đêga mơ̆ng rơnŭk tŭm rơtuh thŭn laih, tŭm rơtuh thŭn laih, dŏ lŏn ala, mơ̆ pă jing ta ta mơ̆ lŏn ôh. Yua anŭn mơ̆ pă, mơi kơ brơi sem lăng abih bang bruă ih pơyơr. Yua anŭn mơi tlaih čun tơ anŭn kơ tơlơi video, ƀơi lŏn anai ƀuh kơ tơlơi ră tơlơi, kiăng thâo abih bang ană ƀôn sang Đêga ta. Anăm rơčlŭt hlung anăm čŭt črăn kơ ñu. Yua dah tŏ mơ̆ng thŭn anai yơh, kơ tơlơi mthưr wơ̆t čar rơngiao, wơ̆t pơ Việt Nam arăng iâu. Hrơi tơm brơi tơm dih arăng iâu laih tơ ñu, ñu kăm ơ tŏ hơnai dơ̆ng, arăng brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo lập trình. Jrai tơlơi hmâo triă, tơlơi dŭm triă, mă bruă tơlơi pơhiăp. Hăng sa ai tơlơi pơmĭn ană ƀôn sang Đêga ta kiăng djru. Tlaih ană čar kơmar ta, dŏ tơlơi kơnăp tăm. Yuan ană ƀôn sang. Yua thŭn blan anai ƀing lĕ leng anai thŭn 2025 laih. Hơdôm tŭ thŭn ta kiăng ngă hlŭn ñu dŏ. Tŭm rơbăn tŭm rơbâo ană ƀôn sang ta kiăng djai kơ Yuan dŏ. Yua kơ ta ƀu thâo ƀuh ôh tơ anŭn. Tơ yua ană ƀôn sang. Brơi ta pơmĭn pơñen kơ lĕ abih bang bruă hơdră. Kơ tơlơi anai kâo pô. Lu ayŏng adơi rơmkăn tơm wơ̆t čar Mi, wơ̆t tŭ đŭng asăp nanao tơlơi wơ̆t wơ̆t. Yua kơ mơi grăp thŭn grăp tơm đŭng. Đŭng nanao brơi ta ƀuh čĕng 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 kiăng arăng mă bruă hăng ană ƀôn sang Đêga. Arăng kiăng mă bruă Đêga ta, săp ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Tơkai hơgah tŭ hăng Yuan, hơgah tŭ hăng kơtưn. Yua kơ lĕ, hơgah lĕ ñu pă ñu lĕ Jrai ta soh yơh. Lŏn kơnuk kơna kơ ta soh yơh ta ngă. Ta ƀu thâo kơnăn ta kơnuk kơna ta hlơi. Ta pơtao Jrai ơi yă ta đưm đă hmâo laih. Lŏn ala ta hmâo laih. Yuan phrâo thŭn 75 đôč Yuan trŭn. Hiư̆m pă ta yap Yuan lĕ khua ta. Pơdăng Đêga ta ƀu yap khua ta. Yap Yuan lĕ khua ta. Hiư̆m pă ta ƀu. Yua anŭn ƀu brơi abih bang bruă tơlơi anai brơi ta pơñen tơlơi. Mông anai hlâo jing mông bơni ta ƀan lŏn ala sem lăng tơlơi ră tơlơi anai. Bơni ta ƀan lŏn ala.